pavillons de la France, nos armes qui portent nos drapeaux tricolores, qui brillent sous les rayons d'or du soleil qui, dès l'aube du jour, les illumine tour à tour. Moi je trouve que dehors, moi je trouve que ça nous endort. Sous les sons de nos clairons et de nos tambours, c'est bien comme dans les petits bourgs de la France. Le dinosaure, il était gigantesque, et son nom, je vous dis, était presque aussi grand que lui. Il s'appelait Dinosaurus, et puis ce n'est pas tout, il s'appelait aussi Brontosaurus, et amphibie, qu'en pensez-vous? Et savez-vous comment il a de ce monde disparu, et que depuis ce temps, on ne l'a pas revu? C'est ce que de vous dire, il m'est venu l'idée, et j'espère qu'à me lire, vous vous amuserez. Il était bien méchant, et vous pourrez vous-même en juger, peut-être plus méchant que je ne le trouve. Vous le trouverez même. Une fois dans un jardin, ce méchant animal était entré, où le chien était à son travail. Ce chien était le maître de la maison. Il lui dit d'une manière bien polie, « Monsieur, dont je ne connais pas le nom, vous n'avez pas d'affaire ici. » Mais l'autre se mit à rire et l'assomma. Et même, il fit bien pire, il le mangea. Lorsque du chien la femme, les enfants virent cela, ils prièrent Notre-Dame de punir ce meurtrier-là. Aussi leur prière fut exaucée, et l'Éternel le jeta dans la mer et le changea en sel. Maintenant que j'ai satisfait votre curiosité, je vais vous dire ce qui arriverait s'il n'avait cessé d'exister. Si en ce monde il était aujourd'hui, nous serions de ce monde tous à jamais partis. Car s'il avait de vivre et continuer, il nous aurait comme un moucheron gobé. Cruel. Te souviens-tu, André, quand nous allions tous deux dans le joli sentier? Alors j'étais heureux. Quand mes lèvres d'amant se posaient sur les tiennes dans un baiser fervent, te disais « Je t'aime ». Te souviens-tu, infidèle, de ces beaux soirs d'été qui, par ta faute cruelle, sont pour moi déjà passés? Car en ce jour maudit, tu déchiras mon cœur lorsque, monsieur, tu me dis, cherchez l'amour ailleurs. Mais je ne cherche ailleurs, pourtant pas cet amour. Et à quoi bon d'ailleurs, malheureux, je le serai toujours. Et cependant que pour sauver la tienne, je donnerai avec amour ma vie. Toi, pour mettre un peu d'espoir dans la mienne, tu ne me donnerais pas un seul baiser d'ami. Et cependant, mon amour repoussé reste et restera toujours pour toi cruel. Vain amour, je le sais, mais amour fidèle. Lucille, depuis que je vous ai quitté, oh, ma belle Lucille, je voudrais toujours regarder vos beaux yeux aux longs cils. Ma Lucille jolie, quand seul je sors le soir, les étoiles me sourient, mais pour moi tout est noir.
car, loin de vous, chérie, mon cœur est toujours sombre. La mélancolie y vient jeter son ombre. Mais quand je vous reverrai, votre sourire dissipera cette ombre, et bien-aimé, encore on parlera. Des beaux rêves futurs et des chagrins passés, près du ruisseau qui murmure, dans l'herbe pleine de rosée. L'automne, entre les feuilles aux vives couleurs, le soleil aux rayons ardents, se mire dans le ruisseau qui pleure, il fait danser 1000 diamants. Le moindre souffle de borée produit une superbe envolée d'or, de pourpre, de vermillon, comme un nuage de papillons. Et les feuilles ainsi emportées tombent sur la verte mousse, le couvrent d'un tapis coloré, des teintes vertes jusqu'aux rousses. Sous ce tapis, le petit sentier disparaît presque tout entier, comme le tapis disparaîtra sous la neige dans quelques mois. Et les oiseaux transis de froid quittent nos ramiers et nos bois et partent par la voie des airs, vont se chauffer dans les déserts. L'heure du souvenir. Voici l'heure éplorée au parfum des lilas, où l'on se ressouvient des choses que l'on regrette. L'heure où tout dans les bois les plaines s'apprêtent à l'oubli et sommeil des cœurs qui sont trop lasses. Voici l'heure éplorée où l'on entend les pas qu'on écoutait venir, où la brise répète l'aveu qu'on nous a dit par un bleu soir de fête. Mais les yeux tant aimés, on ne les revoit pas. Voici l'heure éplorée au parfum de mystère, où tout ne s'efface parmi le tremblement, dernier du vent qui meurt, l'heure où tout va se taire, où tout semble écouter la plainte de la terre, et du dernier espoir l'évanouissement. Voici l'heure éplorée aux sanglots solitaires. La mort du fou. Avez-vous vu passer, ici, la blonde fille, au beau corps élancé, à l'œil brun qui scintille, d'un éclat indompté? Vous l'avez vue aller, là-bas, la blonde fille, et sa leste cheville a gravi le rocher, et son corps s'est penché sur l'eau noire qui brille, et puis s'est élancé. Ah, la blonde fille, son fiancé. Non, laissez-moi passer. Ah, je vais aller au fond pour l'embrasser. Monsieur Gaudin, pauvre homme, je te plains. Ton talent est mal sûr pour se moquer de ceux qu'a couronné la gloire. Celui qui délirait pendant quelques nuits noires. Je suis hanté, l'azur, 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 l'azur. Celui-là, je le crois, doit bien ne pas entendre tes méchants vers, tes pires proses. Oh, je te plains. Osas-tu bien lever tes yeux de rancœur pleins? Et ton regard borné osa-t-il bien s'étendre jusqu'à ce grand poète? Et l'as-tu regardé dans les yeux?
mon petit. Son âme était trop belle pour que tu la comprennes. Et tu te moques d'elle. Mais ta rage, petit, n'a pas pu l'insulter. Il est trop grand pour toi. Cherche de moins sublime pour soulager ta bile et calmer ta rancœur. Car ta voix est trop faible et ton verbe moqueur est trop grêle et chétif pour atteindre la cime qu'il habite là-haut. Il faut t'en prendre, toi, à ta sottise, à être borné, à la pâleur, à ton cœur indigent de beauté, sans ardeur, que celle qui s'efforce avec son souffle froid d'insulter aux élus que le ciel divinise. Tu fais un peu penser à quelque enfant chétif qui de son bras mal sûr lance des cailloux gris pour tuer le soleil. Ainsi, dans leur sottise, les mauvais et les petits que tu lances en l'air, n'atteignant pas le Dieu tout haut de l'éther, retombent sur le nez piteux de ta bêtise. Ma maison. Je veux ma maison bien ouverte, bonne pour tous les miséreux. Je l'ouvrirai à tout venant, comme quelqu'un se souvenant d'avoir longtemps pâti dehors, assis de toutes les morts, refusé de toutes les portes, mordu de froid, rongé d'espoir, anéanti d'ennui vivace, exaspéré d'espoir tenace, toujours en quête de pardon, toujours en chasse de péché. Et j'évoque au retour dans l'ombre coutumière qui s'allonge déjà au déclin des coteaux. Le front serein est beau, s'attarde et fleurit l'éternelle lumière. Lassitude. Je ne suis plus de ceux qui donnent, mais de ceux-là qu'il faut guérir. Et qui viendra dans ma misère? Qui aura le courage d'entrer dans cette vie à moitié morte? Qui me verra sous tant de cendres et soufflera et ranimera l'étincelle et m'emportera de moi-même jusqu'au loin, au loin, loin? Qui m'entendra? Qui suis sans voix, maintenant dans cette attente? Quelle main de femme posera sur mon front cette douceur qui nous endort? Quels yeux de femme au fond des miens, au fond de mes yeux obscurcis, voudront aller, fiers et profonds, pour en passer sans se souiller? Quels yeux de femme et de bonté voudront descendre en se réduit et recueillir et ranimer, et ressaisir, et retenir cette étincelle à peine là? Quelle voix pourra retentir? Quelle voix de miséricorde, voix claire, avec la transparence du cristal et la chaleur de la tendresse, pour me réveiller à l'amour, me rendre à la bonté, m'éveiller à la présence de Dieu dans l'univers? Quelle voix pourrait se glisser très doucement, sans me briser, dans mon silence intérieur? Les pins, les grands pins,
Vous êtes pour moi semblable à la mer, la rythmique lenteur de vos balancements, vos grands sursauts quand vous luttez contre le vent, vos rages soudaines, vos révoltes, ces grandes secousses qui jaillissent de vos racines inébranlables, et tout le long du tronc, tout au long du centre résistant, les secousses qui s'amortissent dans les racines, dans le tronc, où tout meurt dans la paix et le calme, s'en vont mourir à votre surface, dans le vert glauque des feuillages qui frémissent au vent dur, et votre fête se renverse comme une tête cabrée. Chaque tête de la forêt frémit, mais d'un frisson intérieur qui circule à travers le bois élastique des troncs, tendus dans la grande masse de la forêt, de sorte que c'est bien semblable à la mer. Allez-vous me quitter, vous toutes les voix? Vais-je vous perdre aussi chacune et toute, la symphonie et chaque parole? Mon cœur va-t-il être encore comme si vous n'étiez pas, ce vide qui ne tient pas compte, qui ne retient pas ce qui est? Voix du vent, la grande voix du vent, toute une voix confuse au loin, puis qui grandit en s'approchant, devient cette voix-ci, cette voix-là, cet arbre et de cet autre, et continue et redevient une grande voix confuse au loin. Vert duvet, bleu flocon léger, contre les feuilles, argent vert. Silence. Toute parole me devient intérieure, et ma bouche se ferme comme un coffre qui contient des trésors. Et ne prononce plus ces paroles dans le temps, des paroles en passage, mais se ferme et garde comme un trésor ces paroles, hors l'atteinte du temps salissant, du temps passager. Ces paroles qui ne sont pas du temps, mais qui représentent le temps dans l'éternel, des manières de représentant ailleurs de ce qui passe ici, des manières de symboles, des manières d'évidence de l'éternité qui passe ici, des choses uniques, incommensurables, qui passent ici parmi nous mortels, pour jamais, plus jamais, et ma bouche est fermée comme un coffre sur les choses que mon âme garde intimes, qu'elle garde incommunicables et possède ailleurs. Parole sur ma lèvre, déjà prends ton vol. Tu n'es plus à moi. Va-t'en extérieur, puisque tu l'es déjà, ennemi, parmi toutes ces portes fermées. Impuissant sur toi maintenant dès ta naissance, je me heurterai à toi maintenant, comme à toute chose étrangère.
et ne trouverez pas en toi de frisson fraternel, comme dans une fraternelle chair qui se moule à ma chair et qui épouse aussi ma forme changeante. Tu es déjà parmi l'inéluctable qui m'encercle, un des barreaux pour mon étouffement. Tous et chacun, chacun et tous, interchangeables, deux mots, signes de l'ineffable identité, où prend en lumière tout le poème. Nature, tu m'as chanté le duo à voix équivoque, immatériel balancement, par-delà l'opacité du nombre, flux et reflux de la même onde, à l'onde unité, vague renaissante infiniment, et pour rôle de dérouler la lumière jusque sur le rivage. Celui-ci, celui-là, faites-vous plus qu'une seule chair, pour l'amour de mon âme qui vous maria, tous et chacun réversible, et je n'ai pu souvent pour cet échange que vous accoupler. Glissement. Qu'est-ce que je machine à ce fil pendu, à ce fil une étoile à la lumière? Vais-je mourir là, pendu, ou mourir un noyé fatigué de l'épave? Glissement dans la mer qui vous enveloppe, une véritable sœur enveloppante, qui transpose la lumière en descendant, la conserve à vos yeux pour les emplir. Souviens-toi de la mer qui t'a bercé, vieux mort bercé au glissement de ce parcours, accompagné de lumière verte, qui troubla d'un remous l'ordonnance de ses réseaux, à travers les couches de l'onde innombrables. Et maintenant, dans les fonds calmes caressés d'algues, souviens-toi des vagues et leurs bercements, vieux mort enfoui dans les silences sous-marins. La flûte, si près de l'émotion. Le souffle est là, la flûte l'épouse, tout près, tout contre le souffle. Te voilà verbe en face de mon être, un poème en face de moi, par une projection par-delà moi, de mon arrière-conscience. Et fistelle qu'on ne l'avait pas attendu, être méconnaissable, frère ennemi. Et voilà le poème encore vide qui m'encercle, dans l'avidité d'une terrible exigence de vie, encercle d'une mortelle tentacule, chaque mot une bouche suçante, une ventouse qui s'applique à moi pour se gonfler de mon sang. Je nourrirai de moelle ces balancements. Angoisse, et ma douleur même, et cette soif se désagrège, et me voilà dans une grande chambre vide,
condensant quelques phrases d'un livre. Quant à toi, dépasse la tour, allonge la main au faîte de la tour et fais signe à ceux qui n'ont pas de vue au-dedans. Et fais ces silences et parle ces signes, afin qu'on sache qu'il y a des choses dans la tour, que là-dedans vit quelque chose qu'on ne voit pas, mais existe, une perle précieuse. Mes mains, ne vous embrassez pas. Ce soir que ma vie flue par tous mes pores, ne vous embrassez pas dans le stérile embrassement de vous-même, mais joignez-vous saint que vous pouvez être. Joignez-vous, je vous prie, aux saintes mains, pour l'impondérable prière, et tantôt ouvrez-vous clair pour le rayonnement de ce que vous récitez. Lanterne, vieille, pauvre lumière pendue, immobile parmi la fumée, comme des silences perdus. Qu'est-ce que vous faites là? Et qu'est-ce, je vous prie, que vous regardez? Lumière pendue morte. La tristesse comme vous, des sourires tout faits, et des regards alentour, comme vous suspendus, au sein branlant des danseuses de bazar, rouges et vertes et bleues, pauvre que vous êtes, vieille, morte. Je me sens balancé à la cime d'un arbre. Non, ces voix de femmes, vous n'entamerez pas la pureté de mon chant. Et si vous m'êtes hier fraternelle, cette chaleur étouffée où je m'endormirai, j'ai trouvé ce soir dans ce cimier, parmi le froissement des feuilles comme une onde, le refuge parmi l'air clair espéré, la vie dans le souvenir de la fraîcheur. Je sors vous découvrir ailleurs les poètes, chacun ailleurs en dehors de cette petite vie. J'irai vous découvrir parmi la vie de tout le monde et la mort de tout le monde, où tous ont étalé la fuite de leur vie sur le plancher. Pas chez moi, je vous en prie. C'est là que vous allez vous éveiller, me décomposer tout l'univers devant moi et le reconstruire à débordement de tout cadre. Baigneuse. Ah, le matin dans mes yeux sur la mer. Une claire baigneuse a ramassé sur elle toute la lumière du paysage.
Musique. Musique pour moi ce soir, lointaine. Dévoilée au loin, tu transportes là-bas mon âme. Chanson des collines, rythme, que la distance réunit en ses faisceaux. Bouquet du paysage horizontal. Est-ce que les enfants n'entendent pas cela tout le jour? Et les anges, ces paysages réunis dans une seule lumière. Tu me parles paroles inouïes, bouleversement de tout le cœur, versement jusqu'à l'infini des espoirs commencés, des amours esquissés, à peine enveloppés d'un geste, et qu'un désir à peine effleuré dans mes yeux, et le départ à peine pour de lointaines contrées, sourire dans l'inconnu. Aux larmes, vous si cherchez, larmes à boire liqueur enivrante du cœur, qui coulait en dedans, jusqu'au trop-plein de ce cœur qui s'écroule, adorable mine. Mais c'est fureur, que je t'accueille, ami. Tu feras divine la torture, et cet amour en mort comme un pays épanoui qui se déroule au soleil immobile, un jour que les heures n'ont pas mangé. Tu rendras sans ces souvenirs, déjà qui s'estompent, ou qui restent dans la chambre au fond. Ce cœur toujours désaffecté, au passé ardent de roses sans fleurir, et fleurs sans cœur au sein de la corolle, et corolle trop tôt fanée déjà, qui êtes tombée au milieu même de ces bercements, prodigués par l'heure du soir votre soif, et de ce désaltérement de la matinale fraîcheur. Musique pour moi tu donnes ce soir, vie ailleurs quasiment saintement joie, ailleurs, à ces choses mortes hier, à ces commencements de jours morts-nés, à ces espoirs enfin de fidélité parmi la ferveur et renouvellement de toute la terre à l'aurore. Musique chère sœur, amie ce soir bientôt délaissée, et tu m'emplis, moi bassin, toi fontaine comme inépuisable de là-haut, par ton inépuisable source, dont on ne sait où. Te voilà mienne en mes mains, ces âmes méritantes de mon corps, mienne éternelle en passage, par ces mains-ci, par ces quêteuses de tendresse, et que rien n'a comblé, nécessité à des plénitudes absolues, mains qui ne sont pas heureuses. C'est triste, voyez-vous, c'est vide, voulant assoiffer mains désirantes, à qui je dis ce soir de se taire, et que ce ne seront pas elles, ces mains de chair pâle, qui posséderont. Tu transformes ce désir perdu, éparpillé poussière à tous les vents de la journée, en celui de saisir et posséder ici ma vie inaccessible et mon âme trop lointaine, de les posséder enfin des fleurs. C'est eux qui m'ont tué, sont tombés sur mon dos avec leurs armes, m'ont tué, sont tombés sur mon cœur avec leurs haine, m'ont tué, sont tombés sur mes nerfs avec leurs cris, m'ont tué. C'est eux en avalanche m'ont écrasé, cassé en éclats comme du bois, rompu mes nerfs comme un câble de fil de fer, qui seront nets, et tous les fils en bouquet fou jaillissent et se recourbent, pointe à vif. Ont émietté ma défense comme une croûte sèche, ont égrené mon cœur comme de l'ami, ont tout éparpillé cela dans la nuit. Ils ont tout piétiné sans en avoir l'air, sans le savoir, le vouloir, sans le pouvoir, sans y penser, sans y prendre garde, par leur seul terrible mystère étranger, parce qu'ils ne sont pas à moi venus m'embrasser. Ah, dans quel désert faut-il qu'on s'en aille, pour mourir de soi-même tranquillement?
On dirait que sa voix est fêlée. Déjà, il rejoint parfois l'éclat du rire. Et quand il est fatigué, le son n'emplit pas la forme. C'est comme une voix dans une chaudière. Cela s'arrête au milieu, comme s'il ravalait le bout déjà dehors. Cela casse et ne s'étend pas dans l'air. Cela s'arrête. Et c'est comme si ça n'aurait pas dû commencer. C'est comme si rien n'était vrai. Moi qui croyais que tout est vrai à ce moment, déjà, alors, qu'est-ce qui lui prend de vivre? Pourquoi ne s'être pas en aller? Au moment qu'on a fait la fleur de tout notre amour plongé en elle, quand la fatigue tout à coup la fane entre nos doigts, quand la fatigue tout à coup surgit alentour et s'avance sur nous comme un cercle qui se referme, l'ennemi qu'on n'attendait pas s'avance et commence par effacer le monde hors de nous, efface le monde en s'approchant, ayant effacé la fleur entre nos mains. Notre amour était plongé et fleurissait. Notre amour alors dépossédé rentre en nous, reflue en nous et nous prend au dépourvu, nous gonfle d'un flot trop lourd, nous abat d'un vertige inattendu, et nous sommes épouvantés. Et comme désarmés devant cette parole, devant la tristesse de la parole de la chair, qu'on n'entendait pas et qui nous frappe comme un soufflet au visage. Identité toujours rompue, le pas étrange de notre cœur nous rejoint à travers la brume. On l'entend. Quel drôle de cadran. Le nœud s'est mis à sentir les tours de corde dont il est fait. Une chambre avec meubles, le cadran sur la console. Tout cela fait partie de la chambre. On regarde par la fenêtre. On vient s'asseoir à son bureau. On travaille. On se repose. Tout est tranquille. Tout à coup. L'horloge vient nous rejoindre par les oreilles et à nous tracasser par le chemin des oreilles. Il vient un petit coup, tout casser la chambre en morceaux. On lève les yeux. L'ombre a bougé la cheminée. L'ombre pousse la cheminée. Les meubles sont tous changés. Et quand tout s'est mis à vivre tout seul, chaque morceau étranger s'est mis à contredire un autre. Où est-ce qu'on reste, qu'on demeure? Tout est en trous et en morceaux. Un poème a chantonné tout le jour et n'est pas venu. On a senti sa présence tout le jour, sous le ventre, comme une eau qui se gonfle et cherche une issue. Mais cela s'est perdu dans la terre. Il n'y a plus rien. On a marché tout le jour comme des fous, dans un pressentiment d'équilibre, dans une prévoyance de lumière possible, comme des fous tout à coup attentifs à un démêlement qui se fait dans leur cerveau, à une sorte de lumière qui veut se faire, comme s'ils allaient retrouver ce qui leur manque, la clé du jour et la clé de la nuit. Mais ils s'affolent de la lenteur du jour à naître. Et voilà que la lueur s'en reva, s'en retourne dans le soleil hors de vue, et une porte d'ombre se referme sur la solitude plus abrupte.
et plus incompréhensible. Le silence strident comme une note unique qui annihile le monde entier. La clé de lumière qui manque au coffre de tous les trésors. Ah, ce n'est pas la peine qu'on en vive quand on en meurt si bien. Pas la peine de vivre et voir cela mourir. Mourir. Le soleil, les étoiles. Hein, ce n'est pas la peine de vivre et de survivre aux fleurs et de survivre au feu, des cendres. Mais il vaudrait si mieux qu'on meure avec la fleur dans le cœur, avec cette éclatante fleur de feu dans le cœur. Figure à nos yeux, figure surgie à peine, et qui ne quittez pas encore l'ombre. Quel désir vous attire à percer l'ombre, et quelle ombre vous retire, évanescente à nos yeux. Figure balancée aux confins du visible et qui surgissait en un jeu de vous voiler et dévoiler. Vous venez mourir ici sur le bord d'un sourire imaginaire et nous envelopper dans la chaleur de votre gravité, balancement entre l'apparence et l'adieu. Vous nous quittez et vos yeux n'auront pas regardé, mais nous serons tombés dedans comme dans la nuit. Mes paupières en se levant ont laissé vides mes yeux, laissé mes yeux ouverts dans une grande solitude, et les serviteurs de mes yeux ne sont pas allés. Mes regards ne sont pas allés comme des glaneuses par le monde alentour, faire des gerbes lourdes de choses. Ils ne rapportent rien pour peupler mes yeux déserts, et c'est comme exactement s'ils étaient demeurés en dedans, et que la porte fût restée fermée. Ma solitude n'a pas été bonne. La solitude au bord de la nuit n'a pas été bonne. La solitude n'a pas été tendre. À la fin de la journée au bord de la nuit, comme une âme qu'on a suivie sans plus attendre, l'ayant reconnue pour sœur. La solitude n'a pas été bonne, comme celle qu'on a suivie sans plus attendre choisie pour une épouse inébranlable, pour la maison de notre vie et le cercueil de notre mort, gardienne de nos os silencieux, dont notre âme se détacha. La solitude au bord de la nuit n'a pas été cet ami, l'accompagnement de cette gardienne. La profondeur claire de ce puits, le lieu de retrait de notre amour, où notre cœur se noue et se dénoue au centre de notre attente. Elle est venue comme une folie par surprise, comme une eau qui monte et s'infiltre au-dedans, par les fissures de notre carcasse, par tous les trous de notre architecture, mal recouverte de chair et qui laisse ouvertes les verres de notre putréfaction. Elle est venue, une infidélité, une fille de mauvaise vie,
qu'on a suivis pour s'en aller. Elle est venue pour nous ravir dans le cercle de notre lâcheté et nous laisser désemparés. Elle est venue pour nous séparer. Alors l'âme en peine là-bas, c'est nous qu'on ne rejoint pas. C'est moi que j'ai déserté. C'est mon âme qui fait cette promenade cruelle, tout tenue au froid désert, durant que je me livre à cet arrêt tout seul, à l'immobilité de ce refus, penché mais sans prendre part au terrible jeu, à l'exigence de toutes ces petites secondes irremplaçables. Et cependant dressé en nous, un homme qu'on ne peut pas abattre, debout en nous et tournant le dos à la direction de nos regards, debout en os et les yeux fixés sur le néant, dans une effroyable confrontation obstinée et un défi. Et jusqu'au sommeil perdu d'enterre l'ombre autour de nous sans nous prendre, estompe tout, laissant que ce point en moi, lourd, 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 qui attend le réveil au matin pour se mettre tout à fait debout, au milieu de moi détruit, désarçonné, désemparé, agonisant. À propos de cet enfant qui n'a pas voulu mourir et dont on a voulu choyer au moins l'image, comme un portrait dans un cadre dans un salon, il se peut que nous nous soyons trompés exagérément sur son compte. Il n'était peut-être pas fait pour le haut sacerdoce qu'on a cru. Il n'était peut-être qu'un enfant comme les autres, et haut seulement pour notre bassesse, et lumineux seulement pour notre grande ombre, sans rien du tout. Enterrons-le, le cadre avec et tout. Il nous a menés ici comme un écureuil qui nous perd à sa suite dans la forêt. Et notre attention et notre ruse s'est toute gâchée à chercher obstinément dans les broussailles. Nos yeux se sont tout énervés à chercher son seau et là, dans les broussailles à sa poursuite. Toute notre âme s'est perdue à l'affût de son passage qui nous a perdus. Croyons découvrir le monde nouveau à la lumière de ses yeux. Nous avons cru qu'il allait nous ramener au paradis perdu. Mais maintenant, enterrons-le, au moins le cadre avec l'image et toutes les tentatives de route que nous avons battues à sa poursuite et tous les pièges attrayants que nous avons tendus pour le prendre. Une sorte de repos à regarder un ciel passant. Tout ce qui pèse fut relégué. Le désespoir, pas de bruit dehors sous la pluie. La poésie est une déesse dont nous avons entendu parler. Son corps trop pur pour notre cœur dort tout dressé. Par bonheur, c'est de l'autre côté. Nous n'entreprendrons pas maintenant de lui voler des bijoux qu'elle n'a pas étant nue.
dit l'âme. Mais les vivants n'ont pas pitié des morts. Et que feraient les morts de la pitié des vivants? Mais le cœur des vivants est dur comme un bon arbre et ils s'en vont fort de leur vie. Pourtant le cœur des morts est déjà tout en sang et occupé d'angoisse et depuis longtemps. Et tout en proie au cou, trop accessible au cou à travers leur carcasse ouverte. Mais les vivants passants n'ont pas pitié des morts qui restent avec leur cœur au vent sans abri. Il y a certainement quelqu'un qui se meurt. J'avais décidé de ne pas y prendre garde et de laisser tomber le cadavre en chemin. Mais c'est l'avance maintenant qui manque, et c'est moi, le mourant qui s'ajuste à moi. Il y a une belle enfant avec des yeux neufs pour visiter. Nous allons vous faire visiter nos cercueils. Ce n'est pas un bien beau pays, mais nous allons vous le faire voir. Nous sommes un peu surpris de votre venue. Nous n'attendions plus rien. Non, je ne veux pas plutôt les prairies à la lumière. Nous mourrions à la lumière. Vous n'y pensez pas? C'est hors de question. Alors j'aime mieux m'en aller. Des navires bercés dans un port, doux bercement avec des souvenirs de voyage. Puis on trouve ça les souvenirs errants, qui reviennent et ne trouvent pas de port. Souvenirs sans port d'attache, trouvent le port déserté, un grand lieu vide sans vaisseau. Quand on est réduit à ses os, assis sur ses os, couché en ses os, avec la nuit devant soi. Nous avons entendu de la douleur. Quel modèle notre figure, la dureté magnifique de nos os, au silence irréductible et certain de nos os, ce dernier retranchement inexpugnable de notre être. Quel temps de nos os clairement la peau de nos figures, quelle chair lâche et troublée de nos figures, qui crève à tout moment et se décompose. Cette peau qui flotte au vent de notre figure, triste oripeau. Bout du monde, ce n'est pas loin. On croyait au fond de soi faire un voyage à n'en plus finir. On découvre la platitude de la terre, notre image. C'est maintenant le bout du monde, cela. Il faut s'arrêter. On en est là. Il faut maintenant savoir entreprendre le pèlerinage et s'en retourner à rebrousse-pas de notre venue, avec le dépit à nos trousses de cette déconvenue, et s'en retourner à contre-courant de notre mirage, sans tourner la tête aux nouvelles voies de notre richesse. On a déjà trop attendu au bord d'un arrêt tout seul.
On a déjà perdu trop de cœur à s'arrêter. Nous groupons alentour de l'espace de ce que nous n'avons pas, la réalité définitivement acceptable de ce que nous pourrions avoir, des colonies et des possessions, et toute une ceinture d'îles, faite à l'image et amorcée par ce point au milieu, central de ce que nous n'avons pas, qui est le désir. Nous des ombres de cadavres, elles de réalité, de cadavres, des os de cadavres. Et quelle pitié nous prend, et quelle admiration. Ombre conscience de cadavres, et terreur fraternelle nous prend. Devant cette réponse faite, cette image offerte. Oh, des cadavres. S'enfuit une de passage dans notre monde. Une fin de semaine, une heure, quelle importance a le temps pour visiter notre monde, notre vie, notre espèce de monde. À vrai dire, c'est une reine qui a le droit de vivre. Cette visite nous a fait plaisir malgré notre crainte des vivants. Quand elle est venue, cela a bien fait, un peu mal à nos yeux, mais cela a fait à nos yeux du bien. Elle nous a dit, faites-moi visiter. Elle ne nous a pas connus tels que nous étions. Étant tout à son désir et sa curiosité, elle nous a dit, faites-moi visiter le monde. Nous l'avons prise par la main alors, un peu mal à l'aise parce qu'elle n'était pas une compagnie familière et que son pas n'avait pas la même allure que le nôtre. Nous sommes un peu trop habitués à l'allure de notre propre pas. Le râne nous déconcerte quelque peu. Autre Icare. Cela tient du vent, cela tient au vent. Cela n'est qu'un accroc que l'on fait au passage, un nœud que l'on fait au fil fugace du temps. Et nous sentons bien qu'à travers ce mince filet qu'on a fait, ces faibles appuis qu'on a pris sur le cours de notre en allée, ces liens ingénieux tendus à travers des espaces trop vides, il n'y a qu'un cri au fond qui persiste. Il n'y a qu'un cri d'un lien persistant, où les tiges des fruits sont déjà rompues. Toutes les attaches des fleurs et pétales de fleurs sont déjà rongées. Ces ailes de plumes dans notre cœur de cire sont déjà détachées. Et plumes au vent, plumes flottant au vent par-dessus cette noyade, sans port d'attache. Je regarde en ce moment sur la mer et je vois un tournoiement d'oiseaux. Alentour de je ne sais quel souvenir des mâts d'un bateau péri qui firent sur la mer jadis leur port d'attache. C'est à ce moment aussi que j'ai vu fuir un bateau fantôme à deux mâts déserts que les oiseaux n'ont pas vu, n'ont pas reconnu. Alors ils restent dans le ciel sur la mer, un tournoiement d'oiseaux sans port d'attache.
inventaire. Cet enfant qu'on a dit n'a pas eu le sort qu'il fallait. Il est venu au monde dans les conditions décevantes, au milieu d'horribles animaux dont les pires ne sont pas les bêtes féroces, qui l'eussent, peut-être, mangé en bas âge pour son plus grand bien. Mais il y a tous les rongeurs qui ne changent rien à l'affaire. Nous allons détacher nos membres et les mettre en rang pour en faire un inventaire, afin de voir ce qui manque, trouver le joint qui ne va pas, car il est impossible de recevoir assis tranquillement la mort grandissante. Le bleu du ciel et la lumière coulant en nous nous avaient servi d'espérance durant ce jour. Mais nous avons eu toutefois toujours la crainte secrète qui ne nous quitte plus de ce retour au port de notre désolation. Nous sommes arrivés maintenant malgré la beauté de la nuit qu'il fait par-dessus nous, retirés de la haute mer, de notre repos sur la mer, tous nos voyages sur la mer vaste et claire, par nos séquelles courants contraires derrière nous qui nous reprend avec une obstination désespérante et nous reporte à l'écrasement de ce maelstrom, lequel nous relâche à la surface au moment où nous allions enfin périr. Mon irrémédiable désert, dans ma main, le bout cassé de tous les chemins. Quand est-ce qu'on a laissé tomber les amarres? Comment est-ce qu'on a perdu tous les chemins? La distance infranchissable, pont rompu, chemin perdu, dans le bas du ciel, sans visage, impossible à voir. La lumière interrompue d'ici là, un grand couteau d'ombre passe au milieu de mes regards. Ce lieu délié, qu'elle appelle le bras tendu, se perd dans l'air infranchissable. La mémoire qu'on interroge, à de lourds rideaux aux fenêtres, pourquoi lui demander rien? L'ombre des absents est sans voix, et se confond maintenant avec les murs de la chambre vide. Où sont les ponts, les chemins, les portes? Les paroles ne portent pas, la voix ne porte pas. Vais-je m'élancer sur ce fil incertain, sur un fil imaginaire tendu sur l'ombre, trouver peut-être les visages tournés, et me heurter d'un grand coup sourd contre l'absence? Les ponts rompus, chemin coupé, le commencement de toute présence, le premier pas de toute compagnie, j'y cassé dans ma main. Après tant et tant de fatigue, espoir d'un sommeil d'enfant, un repos enfin meilleur, après tous les sommeils noirs, un bon repos nous invite. Ce soir, à la fraîcheur des draps, la blancheur de l'oreiller, à l'abandon de la nuit, au bonheur de s'endormir, le cœur déjà délié, l'âme déjà allégée, misérable dépaysé par le bonheur d'aller dormir. Non plus le plongeon d'orage dans le noir, non plus la fin du courage, non plus la mort au mirage, désespoir,
Ma misère est effacée. Mais qui nous a visités? Et comment renouveler pour que nous retrouvions ce soir confiance et la chaleur de s'endormir en oiseau, d'être enfant pour s'endormir dans la fraîcheur de son lit, dans la bonté protectrice qui flotte d'eux dans le noir. Qui nous a renouvelés, Sainte Vierge? Mes souliers sont sous mon lit doucement. Qui nous a tout récemment retournés si simplement, tout faux détour effacé, reposé si simplement en ce lieu d'être un enfant qui s'endort doux et confiant. S'endormir à cœur ouvert, mince feuille, endroit, en vers, de s'en aller en sommeil, en musique de sommeil, par ondes qui nous pénètrent, simplement et bonnement, comme on s'en irait au ciel. Mon cher François, Conaccio, Modo, voilà l'aspect de mon repère, qui est une belle maison de pierre, sur un coteau, sous un coteau. Bon an, mal an, l'été, l'hiver, on y entend le bruit de l'eau qui dégringole par rouleau, de pierre en pierre par derrière. Au printemps, j'y mets à l'abri, mon cœur trop mince et ma carcasse. J'y vis en hiver. L'été, j'y coule ma vie, cette mélasse. L'automne, j'y fais la chasse, sans grand danger pour les perdrix. À part 25 fleurs qui ont brûlé pendant le jour, le jardin est beau. À part 25 fleurs qui sont fanées, et nous partons faire une promenade parfaite, comme s'il ne manquait rien. Mais nous sentons bien, malgré la fraîcheur du soir qui se dévoile, et la parfaite cadence voulue de nos pas. En nous s'est glissé le poids des fleurs mortes, s'est glissé en nous 25 fleurs tombées dans un coin du jardin, qui font pencher en nous tout le jardin, qui font chavirer en nous tout le jardin, crouler tout le jardin. Après les plus vieux vertiges, après les plus longues pentes, et les plus lents poisons, ton lit certain comme la tombe, un jour à midi, s'ouvrait à nos corps faiblis sur les plages, ainsi que la mer. Après les plus lentes venues, les caresses les plus brûlantes, après ton corps une colonne, bien claire et parfaitement dure, mon corps une rivière étendue et dressée et pure jusqu'au bord de l'eau. Entre nous le bonheur indicible d'une distance, après la clarté du marbre, les premiers gestes de nos cris, et soudain le poids du sang s'écroule en nous comme un naufrage. Le poids du feu s'abat sur notre cœur perdu. Après le dernier soupir, et le feu a chaviré l'ombre sur la terre, les amarres de nos bras se détachent pour un voyage mortel. Les liens de nos étreintes tombent d'eux-mêmes et s'en vont à la dérive sur notre couche, qui s'étend maintenant comme un désert. Tous les habitants sont morts, où nos yeux pâlis ne rencontrent plus rien, nos yeux crevés aux prunelles de notre désir, avec notre amour évanoui comme une ombre intolérable, et nous sentions notre isolement s'élever comme un mur impossible.
C'est le ciel rouge de mes paupières. Les montagnes sont des compagnes de mes bras. Et les forêts qui brûlent dans l'ombre. Et les animaux sauvages passant aux griffes de tes doigts. Oh mes dents, et toute la terre mourante étreinte. Et le sang couvrant la terre. Et les secrets brûlés vifs. Et tous les mystères déchirés. Jusqu'au dernier cri, la nuit est rendue. C'est alors qu'elle est venue. Chaque fois. C'est alors qu'elle passait en moi. Chaque fois. Portant mon cœur sur sa tête. Comme une urne restée claire. Au lecteur, à toi, ces poèmes utilitaires que tu comprendras si tu t'y cherches, qui veut croire qu'une ombre n'est qu'une ombre, alors que ton cœur est travaillé par l'envie de toute possession. L'avenir nous met en retard. Demain c'est comme hier, on n'y peut pas toucher. On a la vie devant soi comme un boulet lourd au talon. Le vent dans le dos nous écrase le front contre l'air. On se perd pas à pas. On perd ses pas un à un. On se perd dans ses pas, ce qui s'appelle des pas perdus. Voici la terre sous nos pieds, plate comme une grande table. Seulement on n'en voit pas le bout. C'est à cause de nos yeux qui sont mauvais. On n'en voit pas non plus le dessous, d'habitude. Et c'est dommage, car il s'y décide des choses capitales à propos de nos pieds et de nos pas. C'est là que se livrent des conciliabules géométriques qui nous ont pour centre et pour lieu. C'est là que la succession des points devient une ligne, une ficelle attachée à nous, et que le jeu se fait terriblement pur, d'une implacable constance dans sa marche, au bout qui est le cercle, cette prison. Vos pieds marchent sur une surface dure, sur une surface qui vous porte comme un empereur, mais vos pas à travers tombent dans le vide, pas perdus, font un cercle, et c'est un point. On les place ici et là, ailleurs, à travers 20 rues qui se croisent, et l'on entend toc, toc, sur le trottoir, toujours à la même place, juste au-dessous de vos pieds. Les pas perdus tombent sous soi dans le vide, et l'on croit qu'on ne va plus les rencontrer. On croit que le pas perdu s'est donné une fois, pour tout est perdu une fois pour toutes. Mais c'est une bien drôle de semence, et qui a sa loi. Il se place en cercle et vous regarde avec ironie, prisonnier des pas perdus. Les cheveux châtains en poussière, qui sont comme des rêves flous, auréoles sans consistance, qui ne sont que comme un cadre. Les cheveux noirs qui sont comme des serpents onduleux sur l'oreiller et qui semblent vous enlacer de glissantes tentacules. Les cheveux roux, mer de feu, sanglants sous la lumière, non pas calmes jamais, mais comme l'ardeur de charbon intérieur. Non pas doux mais crispé d'emportement, où nul ne se repose mais où tout brûle. Vous êtes, châtains, les seuls qui sachiez descendre dans la nuque et y mettre votre poussière,
comme une chute qui écume en eau éparpillée. Mais les blonds sont le duvet de la peau qui chatouille la langue. Des cheveux fouets gris qui sont comme des aiguilles dans les mains. Les larges cheveux noirs aux longues houles qui sont un bercement. Les cheveux blonds pâles, où le regard se heurte comme le soleil sur l'eau, qui sont comme des ondes claires mais sans transparence. Les cheveux noirs qui, comme la nuit, sont sans fond, où plonge le regard jusqu'à l'infini. Et d'indicibles épouvantes naissent ces lueurs mouvantes, tordues au vent rageur qui vente. Les cils des arbres au bord de ce grand œil de la nuit. Les arbres cils au bord de ce grand œil la nuit. Les montagnes des grèves autour de ce grand lac calme. Le ciel la nuit. Nos chemins en repos maintenant dans leur creux. Nos champs en reposoir, avec à peine le frisson passager dans l'herbe de la brise. Nos champs calmement déroulés sur cette profondeur. Brune, chaude et fraîche de la terre, et nos forêts ont déroulé leurs cheveux sur les pentes. Le diable, pour ma damnation, m'a laissé entrevoir la scène par l'ouverture des rideaux. Il a, en se jouant de moi, soulevé le bord du voile qui cache la vie. Oh, pas longtemps, juste à peine ce qu'il faut pour me laisser appréhender ce qui est de l'autre côté, y aiguiser et mettre en branle la curiosité, cette soif qui noya Ève, notre mère, dans le péché. Juste à peine pour entrevoir la fascination de la nuit, la splendeur du jour éternel, l'étonnante réalité. Juste à peine pour que j'entende le cœur des oiseaux et des fées, l'harmonie universelle de ses couleurs et de ses chants. Mais je reste là dans la salle, les yeux ouverts, les oreilles attentives, affamé, rongé d'attente, à mesure que le désespoir grimpe en moi, séché de soif et de cette attention, vers la commissure des rideaux, me disant, est-ce le moment? Voilà. Les rideaux vont s'écarter, je vais voir, je vais entendre, je vais toucher les yeux, la vie. Un frisson court dans les rideaux, ils vont s'ouvrir, sois attentif. Cela ne durera peut-être qu'une fraction de moment, qu'un sourire, un sanglot, qu'un bond. Voilà le temps. Le rideau bouge. Mais rien. Peut-être un courant d'air, un frisson d'air à la surface. Et puis, après, quand c'est trop long, vraiment, quand ça n'en finit plus d'être fermé, quand on est épuisé jusqu'au bout d'attendre, je dis à mon cœur, non, viens-t'en. Je sais bien que tout cela est une mystification, un piège, une plaisanterie. Tu vois bien, regarde-nous, que nous mourrons ici. Viens-t'en, mon cœur, allons-nous-en. Mais au moment où mon cœur cède, qu'il n'a plus la force de résister, qu'il est malade, comme exsangue, au moment où le prend le goût de guérir, de sortir, de respirer, de s'adoucir, se résigner, voilà que les maudits rideaux s'écartent, laissant percevoir encore le jour, encore la nuit, et laissent échapper le chant, une maladie commencée, une aurore qui s'avance à peine, une lumière qui s'en vient,
un beau contour qui se précise, une danse esquissée. Quelle extase! Nous sommes ivres, mon cœur et moi, nous sommes fous. Nous demeurons dans la salle, quoique le voile soit tombé. Et nous regardons avidement la place maintenant bouchée, le rideau maintenant fermé. Va-t-il s'ouvrir bientôt? Demain? Et le diable continue ainsi toujours à son reprise son manège. Je l'entends rire dans les coulisses et s'amuser de notre mort à petit feu, à mesure qu'il voit surgir la folie au fond de nos yeux agrandis. Il sait bien que nous sommes dupes, et c'est son plaisir. Nous le savons aussi d'ailleurs, mais nous ne voulons pas y croire tout à fait, parce qu'il faudrait renoncer et s'en aller, alors que le voile sera peut-être levé dans un instant, et pour toujours. Mais j'ai vécu en cet écheveau inextricable qu'on démêla pour une fugue. Et passé la fugue, je reviens tantôt à cet écheveau inextricable. Et je prierai ta grâce de me crucifier et de clouer mes pieds à ta montagne sainte, pour qu'ils ne courent pas sur les routes fermées, les routes qui s'en vont vertigineusement de toi, et que mes bras aussi soient tenus grands ouverts à l'amour par des clous solides, et mes mains ivres de chair, brûlantes de péché, soient, à te regarder, lavées par ta lumière. Et je prierai l'amour de toi, chaîne de feu, de me bien attacher au bord de ton calvaire et de garder toujours mon regard sur ta face, pendant que reluira par-dessus ta douleur, ta résurrection et le jour éternel. Maintenant, quand est-ce que nous avons mangé notre joie? Toutes les autres questions, en ce moment, ont formé la bouche et leur soif. L'on n'entend plus que celle-là qui reste, persistante et douloureuse, comme un souvenir lointain qui nous déchire jusqu'ici. Cette promesse et cette espèce d'entrevue avec la promise, maintenant que nous nous sommes déchirés un sillon jusqu'ici, jusqu'où nous en sommes. Cette question nous rejoint et nous emplit de sa voix de désespoir. Quand est-ce que nous avons mangé notre joie? Où est-ce que nous avons mangé notre joie? Qui est-ce qui a mangé notre joie? Car il y a cet ornement et traître parmi nous, qui s'est assis à notre table quand nous nous sommes assis tant que nous sommes, tant que nous étions. Tous ceux qui sont morts de cette espèce de caravane qui a passé, tous les enfants et les bons animaux de cette journée qui sont morts, tous ceux maintenant lourds aux pieds qui continuent à se cheminer dans cette espèce de rêve aux mâchoires fermées, et dans cette espèce de désert de la dernière aridité, et dans cette lumière retirée derrière un mur, infranchissable de vide et qui ne sert plus à rien, parmi tous ceux qui nous sommes assis, tant que nous étions et tant que nous sommes, car nous transportons le poids des morts, plus que celui des vivants. Qui est-ce qui a mangé notre joie parmi nous, dont ne reste plus que cette espèce de souvenir qui nous a déchirés jusqu'ici? Qui est-ce parmi nous
que nous avons chacun abrité, accueilli parmi nous, retenu parmi nous par une espèce de secrète entente, ce traître frère que nous avons reconnu pour frère et amené avec nous dans notre voyage comme un accord, et protégé d'une complicité commune, et suivi jusqu'à cette extrémité que notre joie a été toute mangée, sous nos yeux, sans regarder, qu'il ne reste plus que cette espèce de souvenir qui nous a déchirés jusqu'ici, et cet illusoire désespoir qui achève de crever dans son lit. Faible oripeau à tous les vents qui nous trahit, qu'elle l'assujettisse décidément à la forme certaine de nos eaux claires. Mais la douleur fut-elle devancée? Est-ce que la mort serait venue secrètement faire son nid dans nos eaux mêmes? Aurait pénétré, corrompu nos eaux mêmes? Aurait-il eu domicile en la substance même de nos eaux, parmi nos eaux, sorte qu'arrivait là après toute la chair traversée, après toutes les épaisseurs traversées qu'on lui avait jetées en pâture, après toutes ces morsures dans notre chair molle et comme engourdie, la douleur ne trouve pas non plus la substance ferme à quoi s'attaquer, la substance ferme à quoi s'agripper d'une poigne ferme, densité à percer d'un solide aiguillon, un silence solide à chauffer à blanc, une sensibilité essentielle et silencieuse à torturer sans la détruire. Mais elle ne rejoint encore qu'une surface qui s'effrite, un édifice poreux qui se dissout, un fantôme qui s'écroule et ne laisse plus que poussière. Il nous est arrivé des aventures du bout du monde. Quand on vient de loin, ce n'est pas pour rester là. Quand on vient de loin, nécessairement, c'est pour s'en aller. Nos regards sont fatigués d'être fauchés par les mêmes arbres, par la scie contre le ciel des mêmes arbres, et nos bras de faucher toujours à la même place. Nos pieds n'étaient plus là pour nous attacher dans la terre. Ils nous attiraient tout le corps pour des journées à perte de vue. Il nous est arrivé des départs impérieux, depuis le premier jusqu'à n'en plus finir, perte de vue dans l'horizon renouvelé, qui n'est jamais que cet appel au loin qui module le paysage, ou cette barrière escarpée qui fouette la rage de notre curiosité et ramasse en nous de son poids le ressort de notre bon. On n'a pas eu trop de neige à manger, on n'a pas eu à boire trop de vent et de rafales, on n'a pas eu trop de glace à porter, trop de morts à porter dans des mains de glaçons. Il en est qui n'ont pas pu partir, qui n'ont pas eu le courage de vouloir s'en aller, qui n'ont pas eu la joie aux yeux d'embrasser l'espace, qui n'ont pas eu l'éclair du sang dans les bras de s'étendre. Ils se sont endormis sur des bancs. Leur âme leur fut ravie durant leur sommeil. Ils se sont réveillés en sursaut comme des domestiques que le maître surprend ne pas travailler. On n'a pas eu envie de s'arrêter. On n'a pas eu trop de fatigue à dompter. Pour l'indépendance de nos gestes dans l'espace, pour la liberté de nos yeux sur toute la place, pour le libre bond de nos cœurs par-dessus les mots. Il en est qui n'ont pas voulu partir, qui ont voulu ne pas partir, mais demeurer. On les regarde, on ne sait pas. Nous ne sommes pas de la même race. Ils se sont réveillés des animaux par là, qui dépensent leur ardeur sans âme dans les bordels, et s'en revont dormir sans s'en douter,
Ils se sont réveillés des comptables, des tracassiers, des mangeurs de voisins, des rangeurs de péchés, des collecteurs de revenus, des assassins petits coups, rongeurs d'âmes, des satisfaits, des prudents, baise-culs, lèche-bottes, courbettes. Ils abdiquent à longue haleine sans s'en douter, n'ayant rien à abdiquer. C'est un pays de petites bêtes sur quoi l'on pile. On ne les voit pas parce qu'ils sont morts, mais on voudrait leur botter le derrière et les voir entrer sous terre pour la beauté de l'espace inhabité. Les autres, on est farouche, on est tout seul, on n'a que l'idée dans la tête d'embrasser, on n'a que le goût de partir comme une faim, on n'est déjà plus où l'on est, on n'a rien à faire ici, on n'a rien à dire et l'on n'entend pas de voix d'un compagnon. J'avais son bras d'eau fraîche autour de mon cou, et la brûlure de son ventre sur mon épaule, et ma tête était portée sur le spasme misérable de son corps, roulée sur cette suffocation misérable, sur cette respiration malade, dans mes yeux qu'on ne peut fermer, l'horreur d'un plafond bas et blanc, et cependant autour de mon cou, son bras incroyable restait d'eau fraîche. Le jour, les hymnes furent pauvres. Il aura fallu le crépuscule, la venue de la nuit. Nos chemins, nos champs, nos forêts, nos montagnes. La terre est en repos. Sa respiration n'a plus besoin de voix pour chanter. Les montagnes dégrèvent autour de ce grand lac calme, le ciel la nuit. Les arbres oscillent au bord de ce grand œil la nuit. Les hymnes n'ont jamais été si pauvres que durant cette journée où nous avons cherché la terre à nous désâmer. Nous avons tant recherché notre reflet fantôme, la terre, que nous avons jamais été tant et si mal blessés que par ce soleil étranger dans le ciel que nous n'avons pas créé, que par ce soleil qu'il a fait que nous n'avons pas créé. Les hymnes n'ont jamais été si pauvres, si délaissés, que ce jour nous avons voulu prendre le soleil à témoin de notre lumière. Lorsque nous sortons la tête de sous notre toit, nous voyons la nuit d'un seul grand œil immense. Le ciel regardait la terre, comme une grande femme en repos, la terre respirante qui dort. Nous sommes-nous agités suffisamment cette journée? Avons-nous assez promené l'anxiété de notre soif dans la journée? Avons-nous assez recherché la terre fantôme? Avons-nous assez cru, assez douté? Le soleil nous a-t-il fait assez de mal, assez de bien? Les hymnes pendant ce temps ont été pauvres. Il a fallu maintenant 7 heures depuis le crépuscule, quand l'horizon est monté s'étendre au bord du ciel comme un bon chien. Et puis, petit à petit, toute la terre s'est étendue dans sa vallée pour s'endormir. Toute la terre s'est détendue avec ses épaules et ses vallées. Et sa respiration, maintenant, n'a plus besoin de voix pour chanter. Leur cœur est ailleurs, au ciel peut-être. Elles errent ici en attendant. Mon cœur est parmi d'autres astres partis, loin d'ici.
sillonne la nuit d'un cri que je n'entends pas. Quel drame peut-être se joue loin d'ici. Je n'en veux rien savoir. Je préfère être un jeune mort étendu. Je préfère avoir tout perdu. Pour chapeau le firmament, pour monture la terre. Il s'agit maintenant de savoir quel voyage nous allons faire. Je préfère avoir tout perdu. Je préfère être un jeune mort étendu sous un plafond silencieux, la lumière longue et sans heurts de la veilleuse, peut-être au profond de la mer, dans une clarté glauque qui s'efface, durant un long temps sans heure et sans lendemain. De belles jeunes mortes, calmes et soupirantes, glisseront dans mes yeux leurs formes déjà lointaines, après avoir baisé ma bouche sans un cri, avoir accompagné les rêves de mes mains, aux courbes sereines de leurs épaules et de leurs hanches. Après l'accompagner sans cri de leur tendresse, ayant vu s'approcher leur forme sans espoir, je verrai s'éloigner leur ombre sans douleur. Mon dessein n'est pas un très bel édifice, bien vaste, solide et parfait, mais plutôt de sortir en plein air. Il y a les plantes, l'air et les oiseaux, il y a la lumière et ses roseaux, il y a l'eau, il y a dans l'eau, dans l'air et sur la terre, toutes sortes de choses et d'animaux. Il ne s'agit pas de les nommer, il y en a trop, mais chacun sait qu'il y en a, tant et plus, que chacun est différent, unique. On n'a pas vu deux fois le même rayon tomber de la même façon dans la même eau de la fontaine. Chacun est unique et seul. Moi, j'en prends un ici, j'en prends un là, et je les mets ensemble pour qu'ils se tiennent compagnie. Ce n'est pas la fin de la nuit. Ce n'est pas la fin du monde. C'est moi. Nous avons trop pris garde à cet enfant qui est venu avec nous, qui nous a été donné, qui est venu avec nous. Nous avons été pour lui des parents trop faibles, pleins de complaisance. Nous avons fait notre malheur avec notre faiblesse pour lui. Il est vrai qu'il fut toujours frêle et qu'un peu de rudesse l'aurait peut-être tué, mais c'est encore été préférable à notre malheur à présent. Présent qu'il nous a fait vieillir et blesser jusqu'à cette profondeur, à force de nous quitter et nous laisser longuement sans nouvelles, à force de s'en aller au moment où nous allions presque l'oublier et guérir. Maintenant nous le voyons encore passer dans le village. Le soleil qui commence un peu plus loin de ce côté. Il lui arrive de passer encore avec ses yeux, avec son pas et son sourire, dans sa fraîcheur, il n'a pas changé. Mais notre lassitude nous retient maintenant de vouloir le retenir, de vouloir le rejoindre et de le choyer. Et nous le regardons aller, sans espoir. Je veux bien croire qu'il fut un ange, mais la terre que nous lui avons offerte n'est pas suffisante. On n'avait pas fini de ne plus se comprendre. On avançait toujours à se perdre de vue. On n'avait pas fini de se trouver des plaies. On n'avait pas fini de ne plus se rejoindre. Le désir retombait sur nous comme du feu. Notre ombre invisible et continue. Il ne nous quitte pas pour tomber derrière nous sur le chemin.
On la porte pendue aux épaules. Elle est obstinée à notre poursuite et dévore à mesure que nous avançons la lumière de notre présence. On n'arrive guère à s'en débarrasser. En se retournant, tout à coup, on la retrouve à la même place. On n'arrive pas à le secouer de soi. Quand elle est presque sous nous aux alentours de midi, elle fait encore sous nos pieds un trou menaçant dans la lumière. On n'a pas lieu de se consoler quand la nuit vient, de se tranquilliser, d'être soulagé, de regarder avec un sourire autour de soi, parce qu'on ne voit plus l'ombre de se croire libéré. C'est seulement qu'on ne la voit plus. Sa présence n'est plus éclairée, parce qu'elle a donné la main à toutes les ombres. Nous ne sommes plus qu'une petite lumière enfermée, qu'une petite présence intérieure dans l'absence universelle, et l'appel de nos yeux ne trouve point d'écho dans le silence de l'ombre déserte. On passe en voyage au soleil. On est un passage vêtu de lumière, avec notre ombre à nos trousses comme un chacal qui mange à mesure notre mort, avec notre ombre à nos trousses comme une absence qui boit à mesure notre lumière, avec notre absence à nos trousses comme une fosse, un trou dans la lumière sur la route qui avale notre passage comme l'oubli. On s'est tous réunis dans le milieu du temps. On a tout réuni dans le milieu de l'espace, bien moins loin du paradis que d'habitude. On s'est tous réunis pour une grande fête. Et l'on a demandé à Dieu le Père et Jésus-Christ et au Saint-Esprit qui est la troisième personne. On leur a demandé d'ouvrir un peu le paradis, de se pencher, de regarder, voir s'ils reconnaissaient un peu le monde, si cela ressemblait un peu à l'idée qu'ils en ont, si ce n'était pas bien admirable ce qu'ils en ont fait. Ceux qui sont venus avec une âme du bon Dieu, avec des yeux du bon Dieu, pour faire un bouquet pur avec le monde. Ils ont tout ressacré les mots qu'on avait foutus. Ils ont tout retrouvé les voix qu'on avait perdues. Ils ont rejoint le vent avec son chant. Ils ont ramassé l'arbre qu'on a vu. Ils sont allés glaner dans les limbes la paille d'or des moments inaltérables, qui sont une fois nés ici comme une musique étrangère, mais qui n'ont pas voulu mourir, bondir de leur lumière hors du temps, mais qui n'avaient pas trouvé leur repos, la parfaite offrande de leur corps pour l'éternité, et qui restent en suspens sous la garde des anges suspendus. Voilà qu'ils sont venus, nous ont reconnus, et leur reconnaissance nous a lavés. Voilà qu'ils ont reconnu tout le monde, et ils nous ont offert le monde reconnaissable. Alors, quand ils ont lavé toutes les choses de la terre, que leurs yeux ont eu fait la terre un jardin-pré, un pré de fleurs avec la présence de tout le ciel au-dessous, qu'ils ont ramassé tout ce qui était perdu, toutes les choses délaissées, quand ils ont lavé tout ce qui fut sali. La terre était dans l'ombre et mangeait ses péchés, était assommée comme des bêtes féroces. La chair hurlait partout comme un damné, et des coups contre nous, et des coups entre nous, résonnaient dans la surdité du temps qui s'épaissit. Voilà qu'ils sont venus avec leur âme du bon Dieu. Voilà qu'ils sont venus avec le matin de leurs yeux. Leurs yeux pour nous se sont ouverts comme une aurore. Voilà que leur amour a tout lavé notre chair. Ils ont fait de toute la terre un jardin-pré, un pré de fleurs pour la visite de la lumière, de fleurs pour la présence de tout le ciel dessus. Ils ont bu toute la terre comme une onde. Ils ont mangé toute la terre avec leurs yeux. Ils ont retrouvé toutes les voix que les gens ont perdues. Ils ont recueilli tous les mots qu'on avait foutus. Le temps marche à nos talons, dans l'ombre qu'on fait sur le chemin. Tous ceux-là, le temps et l'ombre sont venus. Ils ont égrené notre vie à nos talons. Et voilà que les hommes s'en vont en s'effritant. Les pas de leur passage sont perdus sans retour. Les plus belles présences ont été mangées.
Les plus purs éclats furent effacés, et l'on croit entendre les pas du soir derrière soi, qui s'avance pour nous ravir toutes nos compagnies. S'en vient à tout éteindre le monde à nos yeux, il vient effacer en cercle tout le monde, vient dépeupler la terre à nos regards, nous refouler haut d'un rocher comme le déluge, et nous prendre au piège d'une solitude définitive, nous déposséder de tout l'univers. Et voilà que sont venus ceux qu'on attendait. Voilà qu'ils sont venus avec leur âme du bon Dieu, leurs yeux du bon Dieu, qu'ils sont venus avec les filets de leurs mains, le piège merveilleux de leurs yeux pour filets. Ils sont venus par derrière le temps et l'ombre, aux trousses de l'ombre et du temps. Ils ont tout ramassé, ce qu'on avait laissé tomber. Poids et mesure. Il ne s'agit pas de tirer les choses par les cheveux, d'attacher par les cheveux une femme, la queue d'un cheval, d'empiler des morts la queue leu au fil de l'épée, au fil du temps. On peut s'amuser à faire des nœuds avec des lignes parallèles. C'est un divertissement un peu métaphysique, l'absurde n'étant pas réduit à loger au nez de Cyrano. Mais en regardant cela la tête à l'envers, on aperçoit des évocations d'autres mondes. On aperçoit des cassures dans notre monde qui font des trous. On peut être fâché de voir des trous dans notre monde. On peut être scandalisé par un bas percé, un gilet, un gant percé qui laisse voir un doigt. On peut exiger que tout soit rapiécé. Mais un trou dans notre monde, c'est déjà quelque chose, pourvu qu'on s'accroche dedans les pieds et qu'on y tombe. La tête et qu'on y tombe la tête la première, cela permet de voguer et même de revenir. Cela peut libérer de mesurer le monde à pied à pied. Quitte le monticule impossible au milieu, et le manteau gardant le silence des eaux, et la grappe du cœur enfin désespéré, où pourra maintenant s'incruster cette croix, à la place du glaive acide du dépit, à l'endroit pratiqué par le couteau fixé, dont le manche remue un mal encore aigu, chaque fois que ta main se retourne vers toi, où s'incruste la croix avec ses bras de fer, comme le fer qu'on cloue à l'écorce d'un arbre, qui blesse la surface, mais la cicatrice de l'écorce bientôt le submerge et le couvre, et plus tard le fil dur qui blessait la surface, on le voit assuré au bon centre du tronc. C'est ainsi que la croix sera faite en ton cœur, et la tête et les bras et les pieds qui dépassent, avec le Christ au-dessus et nos minces douleurs. Quitte le monticule impossible au milieu. Place-toi désormais aux limites du lieu, avec tous les pays derrière tes épaules. Et plus rien devant toi que ce pas à parfaire, le pôle repéré par l'espoir praticable, et le cœur aimanté par le fer de la croix. Mon cœur, cette pierre qui pèse en moi, mon cœur pétrifié par ce stérile arrêt, et regard retourné vers le feu de la ville, et l'envie attardée aux cendres des regrets, et les regrets perdus vers les pays possibles. Ramène ton manteau, pèlerin sans espoir. Ramène ton manteau contre tes os. Rabat tes bras épars de bonheur déserté. Ramène le manteau de ta pauvreté contre tes os, et la grappe séchée de ton cœur pour noyau. Laisse un autre à présent en attendrir la peau. Quitte le monticule impossible au milieu,
d'un pays dérisoire et dont tu fis le lieu, de l'affût au secret à surprendre de nuit, au secret d'un mirage où déserter l'ennui. Regard de pitié. Nous avons mis à mort la pitié, mais nous ne pouvons pas qu'elle soit. Nous sommes les orgueilleux, nous nions les regards de pitié. Nous sommes les regards de pitié, nous ne pouvons pas ne pas être sur terre, les regards de pitié. Réponse à des critiques. La vie n'est pas drôle, on se connaît. On n'avale pas de l'air pendant 20 ans sans roter à la fin. On n'est pas tous bien habités, comme un estomac satisfait, avec des présences en dedans bien au chaud. On n'est souvent qu'une bouche ouverte par la faim. Bouche ouverte comme une ouverture dans un mur. On ne sait pas bien si l'on entre ou si l'on sort, de quel côté est dedans ou dehors. Des deux côtés, on est tapé par le vide. Un bon coup de guillotine pour accentuer les distances. Je place ma tête sur la cheminée et le reste vague à ses affaires. Mes pieds s'en vont à leur voyage, mes mains à leurs pauvres ouvrages. Sur la console de la cheminée, ma tête a l'air d'être en vacances. Un sourire est sur ma bouche, tel que si je venais de naître. Mon regard passe, calme et léger, ainsi qu'une âme délivrée. On dirait que j'ai perdu la mémoire. Et c'est la fin, une douce tête de fou.